Хаяр Иван патша Хусан хулине илнӗ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Камай Хусеинов чӑваша ҫӗр парнеленӗ. Халӗ ҫак лаптӑкра Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗ вырнаҫнӑ. Туллӑ-сӑртлӑ анлӑ хире вырӑнти халӑх Камай уйӗ тет. Ҫулталӑкне пӗрре кунта тӗрлӗ тӑрӑхран ӗҫ лашисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Камай уйӗн урхамахӗсем ӑмӑрту ӑнсӑртран ҫуралнӑ. Вӑл «Красный партизан» колхозӑн Акатуйӗнчен пуҫланса кайнӑ. Ун чухне кунта урхамахсен ӑмӑртӑвӗ иртнине пӗлсен кӳршӗ ялсенчен те юлан утҫӑсем килме пуҫланӑ. Халӗ Камай уйӗн урхамахӗсем турнир кашни ҫулах июнӗн 25-мӗшӗнче иртет. Йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ ку. Ахальтен-и кӑҫал ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисем пынӑран ӑмӑртӑва ирттермелле мар тесе йышӑннӑ пулин те куракансем те, ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсем те пуҫтарӑннӑ. Турнир пулмасть тенипе килӗшесшӗн пулман вӗсем, кирек хӑҫан та тепӗр хут килме хатӗррине пӗлтернӗ. Ҫапла майпа кӑҫал урхамахсен тупӑшӑвӗ вырма ӗҫӗсем вӗҫленсен иртрӗ. Лаша ял ҫыннин пурнӑҫӗнче тивӗҫлӗ шай йышӑнмасть паян кӑна. Кунта хамӑр та, наверное, хамӑр та шутласа каймасть пулма килтессене тунчне лаша вӗт тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл. Пирӗн те тӗллевӗ лашана манса каймалла мар. Вӑл эпир шутлатпӑр пулнӑ ӗмӗрех те пулать. А ҫакӑн пек эпир ӑмӑртусем ирттерсе ҫынсен хушшинче лашасен пӗлтерӗшне кӑтартатпӑр. Вӑл вӗт ҫак килте ӗҫлени кӑна мар, вӑл кунта ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Шанса тӑратпӑр, лашасен пуласлӑхӗ пур. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан Марина Степанова юланутҫӑсен тупӑшӑвне виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать. Каччӑсемпе тупӑшма тивни пӗрре те пӑшӑрхантармасть ӑна. Юратнӑ урхамахӗпе Мӑрсабельпе ӑмӑртӑва чылай хатӗрленнӗ вӑл. Ярӑнса ҫӳреп тасатап, это, ачашлатӑп, чтобы вӑл, это, как сказать, хӑйӗн характерне ан кӑтарттӑр скачки ҫинче. Кӑҫал Комсомольски районӗнчи Шурутран килнӗ Сергей Пыркинпа Самсун урхамаха ҫитекенни пулмарӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул килеҫҫӗ вӗсем Камай уйне. Тинех ӗмӗт пурнӑҫланчӗ тет каччӑ. Ҫӗнтерӳшӗн юланутҫа ҫеҫ мар, урхамаха та парне кӗтет. Ӑна расна апат лекет, уйрӑм апат лекет. Мӗскер вӑл? Салям та. Пыл, ҫӑмарта. Патӑрьел районӗнчи «Исток» агрофирма лаши те кашни ҫулах ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. 12-ри «Ястреб» урапа туртассипе иртекен ӑмӑртӑва 10 ҫул хутшӑнать. Урхамаха ӑмсанакансем сахал мар. Кашнинчех чи хитре лаша тесе йышӑнаҫҫӗ ӑна. Мӗн хак тӑрать тесе ыйтсан вара Николай Касьяновӑн пӗр хурав – урхамах сутӑнмасть. Виҫӗ ҫул лаша пӑхаканра ӗҫлекенскерӗн вӑрттӑнлӑх ҫук. Ӑмӑртура ҫӗнтерес тесен лашана юратса пӑхмалла ҫеҫ иккен. Хатӗрлемелле, конечно, мӗнле хатӗрлемесӗр пултӑр. Мӗн тумалла? Турттарма хӑнӑхтармалла. Йывӑр грузана пуш урапа хӑваласа ҫӳренипе туртма мӗн кунта килсен. Кире пуканне хапха урлӑ ывӑтасси, тулли михӗпе ларса тӑрасси, урапа туртасси. Камай уйӗ ӗҫ лашин мӑнаҫлӑхне ҫеҫ мар, хресчен вӑйӗпе патварлӑхне те мухтать. Улттӑмӗш ҫул кунта ял тӑрӑхӗсен спартакиади иртет. 16 кило таякан кирене 4 метр та 25 сантиметр ҫӳллӗшне темиҫе ҫын та ывӑтрӗ. 4 метр ҫурӑ вара пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑрсан та, сӗнӳ-канаш парсан та никама та парӑнмарӗ. Пӗриншӗн 500 килограмлӑ урапана вырӑнтан тапратасси те ҫӑмӑлах мар, теприсем вара 30 метра туртса ҫитерчӗҫ, ҫӗнтерӳҫе вӑхӑта кура палӑртрӗҫ. Шкул ачисемшӗн 500 метра чупасси нимӗн те мар. Анчах кунта вӑл пӗрре те ансат пулмарӗ. Туллӑ-сӑртлӑ ҫӗртре иртнӗрен хӑшӗ-пӗри финиша пачах ҫитеймерӗ. Пӗрремӗш тӑвайккинче вӑя перекетлесе хӑпармалла. Унсӑрӑн иккӗмӗш валли вӑхӑт ҫитмест, ӑнлантараҫҫӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем. Чупса анма та ҫӑмӑл мар иккен, хӑвӑртлӑха ӳстертӗн-тӗк пӗтӗрӗнсе анасси те часах. Турнира тата спартакиадӑна мӗнле спорт тӗсӗсене кӗртессине ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулхи программа тата та пуянрах пуласса шантараҫҫӗ.